Ага тосхоной һургуулияа түгэсхэгшэд саашанхи ажабайдалайнгаа харгы мэргэжэл шэлэжэ мүнөө байна. Тиимэһээ дээдэ һургуулинуудай түлөөлэгшэд залуушуултай уулзалгануудые эмхидхэнэ. Юрээдын сагта гар урлал, дизайн, уран һайханай талаар түмэрөөр элдэб юумэ бүтээдэг мэргэжэлтэд хэрэгтэй байха гэжэ ехэ һургуулиин багшанар хэлэнэ. Тиигэжэ Агын тойрогой мэдээжэ урлагша дархан Жигжит Баясхаланов Үбэр Байгалай хизаарай ехэ һургуулида зохёохы үйлэдбэриин академи байгуулаа. Энэ факультет нёдондо нээгдэһэн байна. Мүнөө жэлдэ 25 оюутад эндэ орохо аргатай. Мүнөөдэр хөөрөөн юумэ һонирхолтой байгаа. Бидэ һургуулида дүүргэхөө байнабди, тиигээд саашадаа ажалда професси хэрэгтэй байха. Ага нютагнай гартаа дүйтэй, уран зоноор баян, угаараа дамжан ерэһэн үндэһэн гар урлалаа залуу дархашуулда дамжуулдаг. Тиимэһээ зохёохы мэргэжэл Агын залуушуулда ехэ һонирхолтой байха гэжэ найдамаар. Наша уникальность как раз-таки в том, что у нас практикоориентированное обучение. Студенты не просто сидят там за партами 4 года, а проходят постоянно практику. Это и в МАБО, Международной ассоциации бурятских оружейников, и в творческих мастерских, и в Академии литья, это новое литейное производство в Чите. На этом у нас акцент. Также уникальность в том, что у нас преподаватели — это действующие профессионалы, практики из разных областей и, главное, даже из разных городов. Һурагшадай гэртэхин хүүгэдээ холо ойро эльгээнгүй, нютагтаа дээдэ мэргэжэлтэй, һайн ажалтай боложо, тэдэнэй түбхинэһөөнь ехэл дуратайнууд байха. Залуушуулай урда мүнөө сагта олон шэглэлээр ажал хүдэлмэринүүдтэ бэеэ зорюулха арга боломжо байна. Арюна Цырендашиева, Дамдинлин Хавоев, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.